sizi ko Pacifique ntazwa twumva canke Maître. Ego ndabumva. Karibu kandi. Igihe iwanje telefone yigeze kunzimana hariho uwuje kuvuga, sinzi ko mwosubiriramwo ikibazo yariko aravuga kuko nagiye numva umenga ariko arambaza. Yoba yari jewe? Uko yari yitwa? Ngira yari Nioclo canke Emmanuel, Dr Emmanuel ngira. Oya, Emmanuel namwumvise imbere yaho. Nioclo. Oya je nta kibazo nabajije, nariko ndaterera gusa. Okay. Namwumvise Claude, namwumvise we. Hariho uwundi ukuntu numva ko ariko arambaza ariko telefone kiranzimana sinasubiye kumenya ko ata kibazo nyine yavuye atomora akambaza, ariko ndashobora kuvuga kuvyo nashoboye kumva. Ego abandi baraza kunkompleta byose ibyo nzi nibyo nka Maître Dieudonné azi, ico nzoba ntashoboye kwishura araza kucishura. Numvise byinshi, havuzwe ibintu byinshi cyane, bimwe bihuye n'ico nari namaze no kuvuga. Nashimitse gose gihe navuga ubwa nyuma, nashimitse cyane utahura ko urugamba ruzodukiza rurudufatanya kurusha kurondera utuntu twogenda tudutandukanya. Amamuvuma yose akomeye arabamwo de tendance, arabamwo abahurira ku kintu runaka iruhande y'ica bose basangiye, ugasanga hariho abahurira ku kintu iki, abandi kiriya, abandi kiriya, ariko izo zigiye kwama zija imbere kurusha urugamba rukuru bose baba bahuriyeko. Dr Emmanuel Nkurunziza, iminsi yose ndiko ndamuvugana bava ko ndamwubaha kuko ni mwigisha wanje. Iyo ndiko ndabivuga benshi ntibaba babizi, jewe yaranyigishije mu mwaka wa mbere muri kaminuza. Umuntu wese yanyigishije ndafise icubahiro ndamuha. Rero niwe yagize ati 2015 byabaye 2015 nitwe twatevye, ati iyo tubihamagara muri 2005 byari gushoboka, iyo tubihamagara 2010 byari gushoboka. Ntabwo ndabibona gutyo, sindabibona gutyo kuko imbere yaho nko muri societe civile twarahamagaye imyiyerekano ngira incuro nka zitatu, imyiyerekano mu buryo butandukanye. Hari imyiyerekano twagira turi kuri dosiye ya Ernest Manirumva, twahamagara abantu aho nibaza twaba twarashoboye kuronka abantu benshi bari hafi nk'ijana na 50. Ni imyiyerekano itigeze ishobora kumara nk'iminota gukwiza nk'isaha. Aha kabiri twateye twiga ubundi buhinga bwo gukora imyiyerekano atari ubwo abantu baboneka, tugasanga abarundi hariho ubwoko bw'imyiyerekano buborohera kurusha ubundi iyo batabonetse. Muribuka ibihe nk'amaradiyo yavuze ati abantu biyamirije ikintu kinaka baze kuvuza klaxon, bafata imodoka baklaxone nk'umunota isaha 6:30 z'umurango cyangwa isaha 6 z'umurango. Ico abantu baragikora kuko ariko aragira klaxon yagira ati jewe ntibaza kumenya ko ari jewe navuga igisoni, tuza kuvuza turi benshi ku buryo igipolisi kitabona uwavugije uwariwe. Iyo yarabaye bumwe mu buhinga bwashoboye gukunda, hakaba abantu benshi babikora. Muri 2014 hari intambwe yabaye ntoyi, igihe Mutama Petero Karaveri Mbonimpa apfunzwe, turasaba impuzu zisa n'urwatsi rubisi iminsi yose kuwa gatanu. Hariho abantu twatanga kubona batangura kwasima, batangura kwemera kuja habona, bakerekana ko ikintu ba chance. Ikindi twigeze gukoresha kigakunda muri kampanye twita campagne contre la vie chère, sekeza ryo kugwanya ubuzima buzimvye. Twarigeze gusaba abantu kutugurura isoko, turabasaba kuguma muhira. Ico gihe naho nyene hari ikintu cakunze. Intambwe aho abantu bemeye kuboneka ijyambere hari mu kwezi kwa kabiri muri 2015,
igihe Bob Rugurika igihe afashwe agapfungwa, harabaye abantu benshi baboneka bakiyerekana, haba kuja kumuraba hapfungiwe bakemera bakababona. Umunsi arekugwa rero igihugu cose kirahaguruka, ubutegetsi buratangara. Je ndibuka yuko hariho umwe mu baserukira ibihugu vya Buraya i Bujumbura, nagiye kuraba kuko twari tumaze kuganira kenshi, ambwira ko bo bafata ko Nkurunziza amajambo y'abazungu ngene bayakoresha ngo element de stabilité, bamubona ko ari we muntu ashobora gutuma igihugu kiguma gihagaze, mu gihe tweho twaba twerekana ko Nkurunziza ahubwo ari we yica igihugu azogita mu manga. Uwo munsi niho nagiye kumuraba uwo mu ambassadeur, ndamubaza nti bimwe wahora uvuga uracyahagaze hahandi nyene? Uwo munsi yanyishuye ngo uyu munsi hari ikintu cyahindutse. Ujya munsi wa Bob Rugurika niho amakungu yatanguye kwemera ko bishoboka ko mu Burundi abarundi bashobora guhaguruka bakagwanya ubutegetsi. Bwabaye bwa mbere mpuye n'abambasaderi nkumva bahinduye ingene bahora bavuga babona ibintu. Rero abarundi bafise uko bakoze, abarundi bafise uko bameze. 2015 suko twebwe twahora tubahamagara imbere aritwe twari twahindutse, nuko ahubwo hariho ivyo bihe byose bagiye bacamwo, hariho ico bari bagezeko. Hanyuma kandi n'abarundi bemera kugira intambwe iyo babona umengo hariho ikiza kuzana, kurusha kubaha urugamba rurerure. Urugamba rurerure rukogwa n'imigwi mito mito, mugabo ushaka ikintu kiza gufatanya abarundi bose ntubashire mu kintu kirekire. Abarundi bashaka ikintu cyo hafi na hafi, ico barashobora kuza bakakigirira rimwe, ariko ari vyakure baca bazana ya migani yacu y'ikirundi, nta guhandwa ku rurimi mu kirenge hariho, baca bakuzanira ibintu byinshi, bakavuga ati reka tube turaraba iyo bija. Niko imyaka myinshi bashobora kuha mu gakinyizo bakakemera, ariko umunsi umwe bakivyukiranya ukavuga uti none babaye abandi canke ni bamwe nyene twahorana. Ikindi navuze kigira kabiri, namaze gusigura ivyatumye 2015 ishoboka, nuko kubona abantu bari hamwe. Ico ni ikintu gikomeye cyane mu bintu byose twakwiyumvira gukora dushaka ko Burundi bukira. Niho rero nkuba ariko arambaza ati nipfuza wewe kuvuga gutya, nipfuza wewe kuvuga nkuko jewe nyene mvuga. Ndacishure gute ico? Kimwe navuze nti les tendances dans chaque dans un mouvement. Est-ce que iyo tuvuga gutyo twari gushobora kuhasambura abarundi? Iyo dukoresha iyo mvugo ya gutyo twari gushobora guhamagara abarundi bo mu mpande zose bagahagurukira Nkurunziza kumwirukana kujya twabishoboye muri 2015. Nkurunziza yadupushije kuvuga bene uko, we yaripfuza iyo mvugo ko ariyo twebwe dukoresha, nta kintu yipfuza nko kumva jewe nkoresheje bene iyo mvugo kugira ngo agende kubwira abasigaye bose bati Pacifique ntimusuye kumwumviriza n'uyu. Yaracipfugije kenshi uwo mutego ndanka kuwugwamo. N'uyu munsi sinipfuza kuwugwamo, ngomba kuvuga ikintu kimwe cempeza kuri ico kintu. Umututsi bishikira akiyumvira ko uwundi mututsi nkawe adatinya genocide, azoje kwivuza. Umunsi umwe muri 2015 mu kwezi megahari nko mu kwa kabiri, twahuriye mu kiganiro ca RPA, ikiganiro caba kuwa gatandatu, sinibuka ko bacita abaduserukira umengo, duhurirayo na Edouard Nduwimana. Edouard Nduwimana muzi uko yari ameze, yari umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu. Muri ico gihe hariho umushingamateka w'Ibubanza, si je me trompe, yitwa izina ntirije, reka ndarireka ariko ntihaza kubura abavyibuka. Umushingamateka w'Ibubanza yavugwa ko yariko agirisha amanama, akaca agirisha amanama yigisha kwanka abatutsi, ari umusendi DFDD. Muri ico kiganiro bariko baratubaza, niho Edouard Nduwimana ariko agerageza gukingira uwo muntu. Namubaza ikibazo kimwe, namubwiye nti Edouard Nduwimana, ivyo uriko uravuga uri umunyapolitike ari muri leta ya CNDD-FDD, mugabe ivy'umutima wawe ukubwira si ivyo uriko uravuga. Ntindazi neza ko umutima iwawe wumvise umuntu agenda icese akigisha kwanka abatutsi no kubica, kujugumira nawe we uko bintera ubwoba niko nawe bigutera ubwoba.
ni kandi kuri kino kibazo umuntu wa mbere aza kukwishura kurusha n'ibyo ndiko ndakubwira niwe washika muhira ugahura n'umubawe niwe washikira bashiki bawe kumbura niwe washikira n'umwana wawe arashobora kubaza ati bigenda gute ngo ugende kuvugira umuntu yavuze icese ko ashaka kwica abatutsi. Edouard Nduwimana namuravye mu maso uwo munsi nta kintu yaronse anyishura mugabo mu maso yiwe nabonye hatembera na musozi mu maso yiwe. Uwo muha ijambo yobihakana ndabizi ntaza kuvyemera ko vyabaye. Uwo munsi narabonye ikintu kimubayeko. Bisigura iki? Ntidukwiye kwimena umutwe ngo turiko turondera ngo hariho umututsi adafise ubwoba kuri jenoside. Ntiyoba akiri umututsi. Nta mututsi ashobora kubaho adatinya ko abatutsi batemwa. Nta mututsi n'umwe atabitinya ivyo. Ntibishoboka. Ntiyoba akiri umuntu. Nta n'umwe atiyumvira ko ejo ashobora gusanga batemye abana biwe, batemye abavyeyi. Nta n'umwe. Mu karere turimwo nta mututsi n'umwe atagitinya. Rero aho kuja ngaho twimena umutwe kuri ico, reka dusangire urugamba ruhambaye ruteza kuduhuza twese nk'abarundi wo gukiza igihugu. Sinipfuza ko urugamba twokora ruba urugamba rutumbera cyane kugwana na naka no kugwana na naka. Kubwanje intsinzi ya 2015 nukubona abahutu n'abatutsi basangira urugamba. Kubwanje niyo ntsinzi. Kandi ibihe byose Burundi bwashoboye guhagarara rugabo, izina ry'u Burundi rigahimbazwa mu makungu. Ni igihe cyose habonetse umurideri ashobora guhuza abahutu n'abatutsi mu rugamba rumwe. Rwagasore nico yakoze. Uburundi bugira iteka kubera ko abahutu n'abatutsi bagiye hamwe, igihugu bagiha independence, dusohoka turabagabo, n'abari ko baramugwanya baravuga bati twahuye n'ukuri n'umuntu adasanzwe. Atari uko abiyumvira ko yari kugwana ingwano y'ubwoko batariho. Muri prona yiwe les tendances zose zariho. Les tendances hutuzan et les tendances tutsizan muri prona ya Rwagasore zariyo. Ariko we yagumye ari denominateur commun wa bose, abuhuza bose kugira ngo Uburundi buhagarare nk'igihugu citeka. Ivyo dukora vyose nimba dushaka igihugu gikira duteza kuronka un autre leader à la hauteur de Rwagasore ashobora gushira hamwe abahutu n'abatutsi, ashobora kumva amarira y'abatutsi, ubwoba bw'abatutsi, amagorwa y'abatutsi yose akayambara, akongera akaba ashobora kumva amarira y'abahutu, ubwoba bw'abahutu, amagorwa y'abahutu nayo akayambara, maze kuvyambara vyose akavuga ati turakeneye Uburundi butunganiriza umuhutu n'umututsi co kimwe. Tutaronse uyo nta kazoza h'igihugu dufise. Turashobora kuronka ejo ubugwana akaduha leta y'abatutsi canke mu nyuma nawe agatwara imyaka 10, 20, 30 hakaza uwundi akaduha leta y'abahutu. Bikama muri ivyo nta Burundi buzokira tudashoboye kuronka abarideri barasambira igihugu. Nta na rimwe Burundi buzogira iteka kidashoboye kuba igihugu gisangirwa na bose. Rero umuntu ashobora kumbwira ati vuga uku, nkuko nawe nokubwira ngo vuga uku, ntabwo ntamikwa ijambo. Igiwanje ariko urugamba rwa Jenoside nzokwama ndarushigikiye imyaka yose, n'uwundi ndibaza ko arushigikiye. Ariko kandi urugamba rwo gufatanya igihugu nago ndaruhagazeko gose. Nuwo niwe jewe ukayipfuza ngo vuga gutya, ntibishoboka. Nshobora kuntamika ngo vuga uku, ariko ivyo nemera nzokwama ndabitomora gutyo. Gushika mpfe nzoba mvuga gutyo. Hanyuma hari uwundi yambagije, uyu yarabagije bwa mbere bonce kuri Claude niyo nkuru yavuze ijambo rikomeye cyane. Aragira ati manifestation buriya ntiyaheze n'ubu tuyirimwo. Yamvugiye ijambo mpora bishika nkabwira abantu. Buriya nta musi n'umwe bahamagaye manifestation bigeze basohora ijambo rivuga ngo uyu musi manifestation yahagaze. Muze murabe nta musi n'umwe
nta numwe arigera avuga ngo uyu munsi manifestation yahagaze, buriya turacyayirimo, turetse kuba mu mabarabara y'Ibujumbura ngo batubone physiquement turi mu ibarabara, kandi ariko mu mitima turacyari mu ibarabara n'uyu munsi, dusaba bwa mbere bw'ubutungane ku bacu bishwe ico gihe, hanyuma kandi tugasaba ko turonka intwaro ikingira abarundi bose, intwaro itunganiriza abarundi, iha iteka n'itekane zina Murundi. Ntabwo turava aho hantu, uwo dusubiza Ibujumbura kandi akaba atagira turasa, atagira kerera abantu, yosanga bari mw'ibarabara basumba kure abari bariyo kiriya gihe. Rero nakunze Claude kuri iryo jambo yakoresheje, hanyuma ashimika ku kindi kintu ati umwe wese ahashobora kugeza arabe uwo ashobora gufasha cyangwa gushigikira mu gihe azoba bishoboye. Igihe umwe yatanga intahe w'imukike ariko aravuga, yavuze umuntu yitwa Ruzoyi. Aha turiko turavuga amagorwa abantu bagizeho mu mpande zose, niwe yavuze uwitwa Ruzoyi, aravuga ati Ruzoyi yari umuhutu, araterwa ubwoba bikomeye, ariko aguma ahagaze rugabo gushika hatinda hagandagurwa. Kurikiye umuryango, inzu yasize yaraguye, igwaye, umupfakazi yasigaye, inzu ibagwako, mu kibano barabura arakome mwigize abagumutsi, nimurabe inkurikizi zavyo. Abatutsi nibo bagize bati nta mwana wa Ruzoyi azobura haba, nta mwana wa Ruzoyi azobura icyo afungura, azobura harara, twese turi bazima kandi tuzi iteka rya Ruzoyi. Barahaguruka baramufasha, iyo nzu barayubaka, ndazi umwe yitanze gose kugira ngo n'iyo nzu isubire yubakwe. Rero aho abantu bata umwanya munini batukana, bagwanira, bapfa ubusa, ese boshira inguvu nko kuri ico? Umwe wese akavuga ati jewe aho ndi, nimba hariho abana batatu bari imahama badashobora kuriha ishure, nimba hariho abana batatu bari na kivare buba vyanse ko bariha ishure, nimba gutyo umwe wese akaraba icyo ashoboye, akavuga ati reka tubafashe, azoba akoze ikintu kinini. Burya muri rwa rugamba rwa resistance, aho hazoba hakozwe ikintu gikomeye cyane, kandi umwe wese abiravye ni bake nk'aba bari hanze za Buraya n'ahandi, ni bake usanga yoshobora kunanirwa kurihira umwana umwe, babiri canke batatu, ni bake. Ubishoboye wese agira ati ico ndagisizemwo muri contribution yanje mu rugamba, aciyandikeko. Tuvuga bari hanze, nimuze bari mu Burundi, mu Burundi tuvugana akakuririra, hari aba bapfunzwe mu bagiye bapfungwa mu bihe bitandukanye, hari abapfunzwe bari muri manifestation, hari abapfunzwe ngo bagiye muri coup d'etat ya Niyombare, hari abapfunzwe mu yindi myanya, aba hose muri Dieudonné yabivuze, abo muri iki gihe turiko turibuka nyene hari abafashwe muri ivyo bihe. Usanga umuntu ari mu gasho, ugasanga umuryango uracyamuraba, umuntu akakuririra ati jewe nta n'agahuzu ngifise, umuntu akakuririra ati jewe umugore yagiye mu bitaro simfise ingenda bikora. Burya ibiduhamagara dukwiye gukora ko ni vyinshi muri uko gushigikirana, kandi navyo vyose biri muri urwo rugamba rwa resistance. Umwe wese akwiye kuraba icyo ashoboye akagikora. Merci Claude kuri ico kintu. Hanyuma wanyuma yambagije twinshi, ariko reka nce kumbure nko kuri kamwe, ati mbega bari imbere y'abandi baragumanye, ni kubera iki boba batakiri kumwe? Ndiko ndaza mbere ndibuka hariho n'uwundi wari yagize ati mbega, we nyene wa gatatu yagize ati mbega aho bafata abagore ku nguvu hoba harimwo umuhutukazi bafashe ku nguvu? Turetse ko ico taco nzi, nukuri ntaco nzi, ndabangira beshe, sinovuga ngo ndahanze ngo igitigiri ngo c'abantu bose bafashwe ku nguvu, ngo ndazi ubwoko bwose bw'umuntu wese yafashwe ku nguvu, nobangira mbeshe kuko n'amoko y'abantu hari n'ibihagorana, ugasanga
hari uwuzwi ko ari umunaka ubwoko bwiwe ari ubundi, ico kiragoye. Abafatana ku nguvu sinibaza ko bafise logique nini cyane, ko bashyiramo ubwenge bwinshi, ariko benshi mu bafashwe ku nguvu kijya gihe muri ayo makartier yaragwiriyemwo abatutsi, birumvikana ko n'abafatwa ku nguvu benshi baza kuba abatutsi kazi. Ariko bidasigura ikintu nguma twavuze ko kandi ngira ngaruke ko bidasigura ko abagowe no kurwanya ikiringo ca gatatu ari abatutsi gusa. Iri kosa ntirisubire kubamwo. Mu kiganiro narimwo haraciye indwi zitatu kuri RPA, nari kumwe n'umukuru w'ishirahamwe riherutse kuvuka rihuza imiryango y'abantu ababo bagiye barafatwa bakabugwa irengero n'umuhutu. Yatubwiye ati je mu muryango wanje kuva muri 2015 hamaze kunyuruzwa abantu 10 mu muryango wanje gusa, kandi abo muri ndondeza turabaza bavuga bose turabazi twarabakoze ko amatohoza. Mu muryango wiwe bamaze kunyuruza abantu 10. Rero umuntu aciye avuga ngo hababaye gusa ko twabonye bagiye bakica umuryango wose wa Christophe Nkezabahizi, ko abatutsi ari bo baba barababaye kurusha abahutu, ico kintu ko bari kwihenda. Je ndazi imiryango y'abahutu yababaye gose muri bino bintu, ndazi imiryango y'aba FNL n'aba CNL yababaye gose muri bino bintu, nkuko nzi imiryango y'abatutsi yababaye gose muri bino bintu. Ntituje muri uwo mukino nyene w'ababikoze. Twasiguye neza ingene abagiye kugwanya ikingo ca gatatu bari bose, mugabo ubutegetsi bwakinye umukino wo kubatandukanya. Mu kugerageza kubatandukanya bakora ivyo nyene twavuze batangura, mufashwe muri babiri, umuhutu bakamutwara mu gasho kamwe, umututsi bakamutwara muri documentation gukubitirwayo. Ivyo twarabonye ibi twariko turavuga vyabaye muri ayo makartier ico gihe, ibi twarabibonye. Ariko iyo bariko barakorera ibibi abatutsi biboneka ko barondera ko biboneka, ko bivugwa bikaja habona, kugira ngo ubutumwa bwabo bube ubuhawe abahutu, bati nimubone ubutegetsi bwacu bwaribwo nabo tugwanira baribo nabo tugwana baribo. Ariko ibibi bakoreye abahutu nabo nkabo ni vyinshi cyane, ku buryo bo babikora binyegeje, mbere n'amadoshiye banyurujwe abahutu nko muri ndondeza twagiye kuyamenya dutevye, bamwe batwandikira bati namwe mwabaye nk'ubu butegetsi. Ni kubera iki muriko muravuga banyurujwe mu gwa mwerekana abatutsi gusa, abacu nabo ko mutabavuga ni kuki? Inyishu nababwira nti none mwamwibaza ko ndi umupfumu nomenya banyurujwe mutabampaye? Muze murabe ingene amaraporo ya ndondeza yagiye araza, amazina y'abahutu atangura kuza muri za 2017 bakaza kugwira muri 18, hamwe umuntu avuga ati none ubundi bahora bari hehe abo ko mutari bwabavuge co kimwe nk'abandi. Nuko mu mwanya wa mbere batinye kutubwira ko ababo bariko baranyuruzwa nabo, tuza gutora mu nyuma za maramvya ko ibara ryaguye, imbere tutari twarabimenye ko nabo vyabaye gutyo. Rero hari ukuntu ibi bakorera abahutu kenshi binyegezwa, ivyo bakoreye abatutsi bikaja habona, kugira ngo ubutumwa batanze bubwo nyene babe babwiye abantu ati nimurabe abo tugwana naba, ariko vy'ukuri intwaro y'ikibi ntawe ibikunda, ntikunda abahutu ntikunda abatutsi, ni intwaro y'ikibi. No mu kuyigwanya duteza kuyigwanya turi twese tukayinesha, ariko ahandi hose tuzogira ingwano y'utugwi izotugora, n'umuti tuzozana ntuzoba urama, uzoba umwanya muto, ntuzoba umuti urama. Nico n'ukuri numva novuga. Bavuze byinshi bagenzi banje baraza kunyunganira, ariko uko ndavyumva nuko cuko habayeho ihonyabwoko ku batutsi. None umuntu yogihakana gute? Ninde yohakana ko mu 1993 abantu bishwe kubera abatutsi? Ninde? Cisi ndiga numva umututsi numwe avuga ngo ntabizi ko mu 1993 abatutsi bishwe nk'abatutsi, nta numwe. Iyo barinde umuntu hakanico. Ariko inyishu mparantanga nziza kuri ico niyi, erega turiko dupfa ibitakozwe, turaja ngaho tugapfa ivyo ubutegetsi bwanse gukora, tukabihindura ibidutandukanya aho kubwira ubwo butegetsi ko butegezwa kubikora. Amasezerano yarusha yaratomoye neza,
yuko hateza kubaho komisiyo nationale verite reconciliation iza gutanga umuco ku vyaha vya kahise. Yaratomoye neza ko hateza kubaho commission d'enquête judiciaire internationale iza gutomora les crimes de génocide, crimes contre l'humanité na crimes de guerre zakozwe muri iyo myaka iheze. Hanyuma akora udarushira tomora ko hateza kubaho tribunal penal international pour Burundi iza gucimanza kuri ivyo vyaha vy'agahamurirabunwa vyakozwe. Ni kubera iki twebwe twoza gupfa kuba ibintu bitakozwe aho gusangira urugamba wo gusaba ko hajaho inzego nyazo ziza kubikora. Ejo bundi iyo abantu bariko baravuga ngo ubutegetsi bwo nyene bwaje kwivugira ko habayeho genocide y'abahutu 72, inyishu yamiza ivuga gute? Avuga bati hariho urwego rutegerezwa kuvyemeza. Nico kimwe tugeze no kuri genocide yakorewe abatutsi, naho nyene hariho urwo rwego rutegerezwa kuvyemeza. Reka dupuse izo mekanisme international ziza kubikora arizo CNDD-FDD idashaka ko zibaho. Uravye processus yose urugendo rwose rujanye no gushiraho izi mekanisme de justice transitionnelle, ikintu ca mbere CNDD-FDD yamyigwana nuko havamwo l'aspect international, nuko havamwo abanyamahanga baja muri izo mekanisme kandi arivyo vyari vyaremeranijwe. Nuko ico kintu batacerekwa, ntibakeneye ko ONU ivuga ijambo ngo aba ari ivuga kuri ayo makrime yakozwe muri kahise ku Burundi. Reka rero natwe aho gupfivita ivyo batakoze dusunike nyabuna ko le mekanisme z'ukuri zijaho hanyuma zikora akazi kumvikanywa. Ntaba ari jewe nkarifiya ngo mbega hariho genocide y'abahutu canke ntayiriho, ngo mbega hariho genocide y'abatutsi canke ntayiriho. Reka dupuse ko habaho les vrais mécanismes ziheza zikavuga ijambo ry'ukuri. None turatinya ko icabaye kiboneka kikemezwa n'inzego zibikwiye. Aho niho amaorganisation twe turi musanga ahagaze. Dusunika ko abaho les vrais mécanismes de justice transitionnelle ziheza zigatransha ivyo bibazo biba biriko biratujyanisha kandi vyari vyoroshe ko bitora umuti. Ngaho magaze kuri ivyo bibazo nabajijwe, murakoze.